is the one and only Lady Joe. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, today matter na about one video wey Mommy Iyore do. She say he no know the reason why before he talk anything, people go say enemy of the palace, Ogionba, Ogionba. He say now she go soon take action for this thing now, because this thing is really getting too much. And no be lie, it's getting too much. Before she talk one word, Ogionba, enemy of the palace, you be enemy of the palace. They say na Oba talk am. Me no see where Oba for talk am o. The thing dey surprise me, eh? Really. And the way she take react now, eh? I just really stand by her. Really. Make she really use one. Say because she go use one take make example. If you hear that enemy of the palace for that person mouth again, he go call police for Nigeria. They go arrest the family. Then they go come talk how she take be enemy of the palace. They go bring the evidence wey Oba take talk am. Say because this thing is really getting too much. Ah ah. Mona still take am easy. Really, God no get any enemy. And I believe say our Oba, our great Oba, no still get enemy. Make we take am easy. Ogionba, before she talk one word, Ogionba, enemy of the palace. They no go let the woman drink water, make e keep cup. Even when she see her, say him get belle, some people say na lie o, na IVF she go do o. Then na enemy of the palace. Ah ah. They say na our Oba talk am. Now she don vex for now, eh? They say anybody wey talk am again, police then go take arrest the family for Nigeria. I go put the video wey she take talk am, my darling people. So if wetin Mommy Iyore talk, if una agree, una leave una comment for the comment section so that we'll go from there. Thank you, my darling people. Take care. Wa ti wa, na wa vati, ana na wi wa vati we, omo no ba wo ri yen meke. Me na igwi me aya arrest oni bawo. When ye ti arrest ma jo, ya jo pa make example one day. Wa gi ma ya bet. By the grace of God, ya jo pa make example. Ya jo pa make example. Omani are we bona we live video ya moti e wa. Ya jo pa we live, ya jo pa make example. Or what I wa fi di, this thing wa in a lawyer me. Ya make example. Ima na do e wa e we mo Iyore. Saloba we say we e ka ya report in the court ni ya do cure my own. Ya jo pa make example. Okay, uri e di prove no ba ya we ogi yen meke. Uri e re. Ya wa jo pa make example. E be gwe na bata. Any ya i de ri ya no be do iji o ti ya no. Anybody no be bail, igwe ni ya be seize ya. Igwa drop e 1 million wa ye wa ni. Wa drop any police. A DPO igwe no wa hold on. Anybody no we ya be ni wa we yonu wa yonu wa no the person ke we bozigo seka. Ya jo pa make example, eh. Yes. E ma to Saloba wa tamu wa na. If you remember, me do wa na hon, wa get surprise wa. Have to choose one to make example. Na kwe mi we, ya so are ba na we police. Wa vi ha the police army go wu ya. Ya jo pa make example. E ma to Saloba wa tamu wa na because a week wa ibugbe wu won ma ro a ori bere. So I say station, who you are tie? No get police wo ma, I investigate lawyer aladia. A lawyer or a team a secretary, ogo wa no kwa. So where a lawyer where we na prove e ke no je, ke ni na re the certificate. Ya wa yo pa make example. E be go na bata. You wa set a trap wa ho wa. Ike do, ike investigate, ame no family wa wa. Aya tin amu. Di ijo ya mi yen mu, de ra ya mi otun yen mu. O kan ajo ya bele me seize o kan. So police ye ri go wu wa. Ya yo pa make example. Wa mark it today's date. Ta. Ọma ga bere ado tamu we. Iye surprise or shock e. Wa bere do tamu we. Akanwu ye ma bere eme ya no ta ne mo ta gero. Ya yo pa make example. Di ya yo pa make example. ITV issue e ITV. Issue e ITV. Mo ITV ari station we dere. 70,000 ya mo ITV. Imo ari station. Ni awe Ijore one of Paris. Owo ma me ya na tiyan ogi oba me webo. Ona do arrest the family oge. So lawyer me be kun abe dere. We make one person to make an example. Ya moru okpa wa here ka bo zero. Make sure when anybody no really assist ya. Wa mi o. Ayokpa make example. Because of any ke un wa imana we wa we Ijore one of Paris. We fake he. Ayokpa make example. Because it's too much. Uge no na wata na waba wo gen oba me. Egbo ma bu wa wa ten we mu wa CCID. Wa te we wa jime ya ge ma ni ke. Then me ka we aka deal with okpa be lawyer matter. Or we ni fie the video re. Oni o prove. Dia me the video because a video man a run we prove. Ifie. Wa mi ni awu wa. Imo mi o ga ni pẹ̀lú àwọn ọ̀tá ẹ̀. Ẹ wá ha lórí àdéhùn. Ẹ sọ náà tọ́ ni à. Ọtí ẹ ló dé wẹ ọwọ́ ká jẹ́ ẹgbẹ́ tí ìrì òkú ó ní. Wẹ iye ẹgbẹ́ yẹn yà wọ ayé ẹzọ n'okwu. Ya. Ẹ sọ gà kìdìrẹ. Àmì àmì ẹ. Èyí fẹ́ wò lọ sọ̀rọ̀ live video náà. Since getting to 4 years nìkan ìlú wẹ̀ náà. Iye ẹ jẹ yàrá. Okay. Ọtí ọ wá nya kẹtẹkẹtẹ ọtí ọ ló dé wẹ iye ahirie. Iye ẹzọ n'okwu. The family ya. Ẹ yọ ká nya. Ọgbọ́n tí yẹ hirie lọ fi ọmọ rẹ̀. Àdúrà yóò ta wọ̀ yìí. Mẹ́mẹ́ ìwé lẹ́tẹ̀ wá kàwé mẹ́. Wow. Oh, ibere mi no ma gbeba na where you be woman of God. He a pastor every day ya time wa. He a pastor. Ya jọ pa make example. Wa mi mi no soon. De ma ni de do wi e wa na wa bi atun wi e mu. Ayo pa make example. Kere kere no. Pa make example. ITV ọmọ ẹ. That wa call it destiny, wa mu ITV ahia. Lo ye station ye gun, le yo gun. E police no ma me to ni ko, pa ni ma kan me. Ayo pa make example. Ọmọ awo ye mo weva. Uri address we ruta. No age mi ni awuna. Ruta ni me wa me e video ni no wa e prove. Aya pe ni police station we do. So ni ma wa re we itala wo pa. The lawyer me jo wa no kwa na we e o, uto re, wa je ga ba, a mu family wa re court, or who pay damage. You go ya ni seven lawyer ni wo here pay, go and mark today's date. Come on, Ijore. Society wọn yé nogi. Ya jọ pa make example. Ah, imana we da da da. Commit bastard. Receipt ni ya send igo ne ni vow na hin. 110 US dollar. Zere se ni ni ka o ne keke salo po keke salo bijo salo bijo.